Prynawn da. Croeso nôl I sesiwn nesaf Cyfrinachau Curo gyda ni pnawn 'ma. Felly ni ar sesiwn 3, boes bach. Ni'n barod I wneud 2 sesiwn, fi'n gobeithio chi really joio hyd yn hyn. A ni'n mynd I barhau heddiw gyda bach mwy o datrys problemau mwy na dim byd arall. A really deall sut mae mathemateg yn fwy na jyst rhifau. A fi'n gobeithio chi wedi dod I ddeall hynny'n barod. Ond weithiau, mae eisiau cael atgoffa mewn ffyrdd gwahanol hefyd. Felly, felly heddiw, rydyn ni'n mynd I gael look ar cwpl o broblemau gwahanol a trio ffeindio ffyrdd gwahanol I ddatrys nhw iawn. A'r un cyntaf ni'n mynd I edrych arno heddiw yw cymysgu bagiau. Felly, yn cymysgu bagiau, ni'n mynd I fod yn edrych ar cwpl o broblemau gwahanol, ond fi'n mynd I ddechrau gyda un bach yn tymlach ar y dechrau iawn. Mae Thomas, gyda ni heddiw, a'i ffrind Dan yn mynd i'r wyliau. Iawn? Ac wrth fynd i'r wyliau, mae Thomas wedi penderfynu dros siwmperi, a mae Dan mynd I ddod ar crysau tŷ. Ond, wrth iddyn nhw fod yn pacio, nath popeth cael ei gymysgu. Dyn nhw ddim yn dda iawn yn cael ei drefn ar pethau. Felly, mae rhaid I ni, cyn I ni adael am y maes awyr, trio ffeindio mas bag pwy yw pwy. Iawn? Ond, does dim digon amser dyn ni I agor pob bag eto. Felly, sut ydyn ni'n mynd I ffeindio mas bag pwy yw pwy? Fi'n mynd I roi 30 eiliad I chi, a fi'n mynd I chi rowch syniadau yn y chat, ond sut ydyn ni allu ffigro mas pa bag sy'n biau bwy? Iawn? Amser yn dechrau nawr, fi'n credu. 30 eiliad I chi. Da ni'n dechrau gweld enwain syniadau yn cyrraedd. Mae rhaid dweud enw ac ar y label, ond cofiwch mae'r label wedi cwmpodd ar y bagiau, felly da ni ddim yn gwybod na ran. Dyna'r Pwyso problem. bagiau. Mae hwnna'n bwynt diddorol, pwyso bagiau. Tebyd os mae rhywun gallu esbonio pam oes y pwyso'n defnyddiol. A mae rhywun wedi dweud, na I ddeud ar ddiwedd yr amser falle. Na fo, mae rhywun yn dweud, os mae un efo siwmper, mae'n golygu bod y ddall efo'r crysau tŷ. Da iawn chi. Felly, dyma ein coeden ddatrysiad, iawn. Ac yn y coeden ddatrysiad yma, ni'n gweld beth yw'r opsiynau gwahanol dros be all ddigwydd. Felly, os fel ni siwmper, union chi'n iawn, os mae'r siwmperi cael ddangos, mae bag Thomas yw hi. Ond, os yn y bag yma mae siwmperi, mae rhaid y bag arall taw crysau tŷ sydd yna, ac felly taw bag Dan yw hi. Dim ond 2 opsiwn sydd, ac felly dyna yw'r 2 canlyniad gwahanol. Dyna'r 2 ddatrysiad. Iawn? O'n I yn licio pwy bynnag nath ddweud pwyso, a fi'n tybio, pwy bynnag wedodd hwnna, esboniwch pam fysa pwyso yn ddefnyddiol. Oherwydd mae hwnna'n cysyniad diddorol gwahanol, os ni'n licio rhoi clod I gan tefnyd, dyna o'n I di ystyried. Ond yn ein coeden ddatrysiad ni'n edrych ar, os ni'n awgrymu un o'r bagiau yn edrych ar pob un, ni gallu ffeindio beth yw'r ateb i'r ddau, gan dim ond ffeindio'r canlyniad I un. Iawn? Ond mae rhywun yn dweud fama oherwydd pwysau'r siwmperi, falle byddai hynny'n glyw Efa. Ydy, oce. So mae hwnna'n cysyniad diddorol, nag yw e? Mae siwmperi dieddol o fod bach yn drymach na crysau tŷ. Mae yna cwpl o bethau gwahanol mae eisiau ystyried fyna, ond mae hwnna yn bwynt da iawn, felly clod I bwy bynnag wedodd hwnna, oherwydd mae hwnna'n ffordd creadigol iawn I feddwl am sut I ddatrys y problem yna. O'n I licio'r ateb yna. Nawr, ar y ffordd I maes awyr, mae Thomas a Dan yn casglu ei ffrind Will. Felly mae Thomas yn cymryd siwmperi, mae Dan yn dod â crysau tŷ, a mae Will yn dod â siwmperi a chrysau tŷ. Iawn? Ond pan cyrraedden nhw, oedd popeth 'di cymysgu eto. Dyn nhw ddim yn dda iawn yn cadw pethau ar drefn boes. Ma' nhw'n colli'r labeli 'ma I gyd. Felly, be ni yn gwybod yw bod dim un o'r labeli yma'n iawn. A ma' hwnna'n bwynt pwysig iawn, oce? Mae'r tîm diogelwch maes awyr dim ond yn gadel I ni gymryd un eitem o un o'r bagiau. Felly, sut ydyn ni gallu ffeindio mas un pwy yw pwy yn defnyddio'r wybodaeth yma I gyd? Nid pwyso yw'r ateb iawn, ond fi dal yn licio syniad yna. Felly cael think, ni'n mynd rhoi munud I chi nawr, a fi moyn I chi feddwl sut ydyn ni gallu ffeindio mas bag pwy yw pwy, wrth wybod bod dim un o'r labeli yma'n gywir, a gwybod bod da ni crysau tŷ siwmperi a chrysau tŷ siwmperi. Iawn? Ewch amdani. Y munud wedi cychwyn.
Mae rhywun yn dweud X-ray yn y maes awyr, wel, fysa chi'n lwcus iawn os ydych chi'n cael defnyddio hwnnw. Rhywun arall yn dweud agor 2, ond dwi ofn bod y rheolau yn dweud yn dydyn, da ni ddim ond yn medru agor 1. Paun sy'n drymach eto, ond cofiwch ddedodd Efa yn dod, da ni ddim yn cael defnyddio'r ffordd hynny o wneud i. Mae fe'n ffordd dda iawn, ond yn y sefyllfa yma, dwi ddim cweit mynd oed digon o wybodaeth i ni dros un pwy yw pun. Ie, achos falle mae dim ond un siwmper sydd yn un o'r bagiau yn de, a falle bod yna lot o grysau tŷ yn yr un efo crysau tŷ, does wybod, nag oes? Yn union, yn union. Gall un fod dal fod yn drymach bod llai o bethau ynddo fe. Union, ie. Mae yna fwy yn dweud ydyn agor 1, ond mae eisiau ymlaethu falle ar hynny chydig bach. Mae pobl yn gweud agor un will, felly mae hwnna'n pwynt diddorol. Fos ni'n licio gwybod pam chi'n gweud un will yn benodol. Chi ar y trywydd iawn. Oce, mae amser i dod i ben, boes. Fi'n mynd i angos slaid nesaf chi'n rili gloi. Ac yn y slaid yma, ni'n gweld be gall y cynnwys fod. Felly, o ran bag dan, gan taw ni'n gwybod o'r wybodaeth cynt taw nid crysau tŷ, dyw'r label yma ddim yn gywir. Felly, os dwi ddim yn crysau tŷ, mae yna 2 opsiwn arall gall fe fod, sef naill ai siwmperi neu siwmperi a crysau tŷ. Yr un peth gyda Thomas, ni'n gwybod taw nid siwmperi yw e, felly mae rhaid fe fod naill ai crysau tŷ neu siwmperi a crysau tŷ, ac yn bag Will, ni'n gwybod taw nid siwmperi a crysau tŷ, felly naill ai siwmperi neu crysau tŷ. Fi moyn gwybod, oedd pobl yn gweud bag Will, ydych chi'n gallu ymlaethu pam bag Will sydd yn bwysig agor yma? Mae yna rhywun wedi gyrru ateb fanna, ond mae angen ymlaethu chydig bach yn fwy mwyn deall o. Pobl yn gweud mae bag efo 2 pethau, ie, felly mae yna 2 peth yn bag Will, ond oedd y wybodaeth yn gynt yn gweithio ni bod y label yna'n llwyr anghywir, yn dyfa? Fi'n mynd i adael chi feddwl, ond fi'n mynd i esbonio hwn nawr i chi, felly dyma ein coed yn ddatrysiad ni, a mae dewis bag Will yn bwysig. A reswm pam, os ni'n gwybod bod y label Will yn anghywir, naill ai bydd ni'n derbyn siwmperi neu crysau tŷ, yn dyfa. A ni wedyn gallu sylwi, os taw siwmperi sy'n cael ei ddangos, y label cywir yw un Thomas, os taw crysau tŷ sy'n cael ei ddangos, y label cywir yw un Dan, a wedyn bydd y 2 label arall yn symud o gwmpas, yn dyfa. Felly dim ond gofod agor un bag i ni i ffeindio'r ateb iawn sydd. Tybed, Thomas, os gennych chi, do you have anything else you'd like to add? Os unrhyw beth ychwanegol licech chi ychwanegu at hwn? Oh. I like jumpers. No, lovely. Okay. The final word. Final. Yn union, lovely. Ydy pawb yn deall hwnna? Ydy pawb yn hapus gyda sut a dyna yw'r ateb? Hyw, wyt ti'n hyderus bod ti'n deall beth sy'n mynd ymlaen yma? Felly, os ydyn ni'n mynd nôl i ddechrau'r broblem efo, ydy pob label yn anghywir ar y cychwyn? Ydy. A dyna yw'r rhan craidd i'r cwestiwn yma. Does dim o'r labelu yn iawn. Felly, pobl yn gweud X-ray, falle tydyn yma'r tîm digon o'ch di gweithio ni. Bosib iawn bod nhw'n gwybod bod pob un ohonyn nhw'n anghywir. Ond mae'r ffaith yna'n graidd oherwydd petai un o'r labelu yn iawn, fysa rhaid i'r 2 arall fod yn anghywir, a ni'n mynd gwybod pun. Felly mae'n graidd bod pob un ohonyn nhw'n anghywir. I ni sylwi gyda bag Will, mae dim ond hyn opsiynau sy'n mynd i fod, sef naill ai siwmperi'n dod allan neu crysau tŷ. A dyna sut ti'n ffeindio pa bag yw un pwy. Felly, os ydw i'n agor bag i ddechrau a dim ond crysau tŷ sydd ynddo fo, da ni wedyn yn gwybod mae'n Dan ydi o. Ond sut ydyn ni wedyn yn darganfod pa un o'r 2 arall ydy yn Will a pa un ydy yn Thomas heb agor nhw? Wel, ni'n gwybod, os ta dim ond crysau tŷ sy'n dangos... mae eisiau bod fi'n gywir yma, bosib iawn bod fi'n anghywir. Os ta dim ond crysau tŷ sy'n cael ei ddangos mewn un bag, hwnna'n mynd i fod bag Dan. A mae 2 opsiwn arall ni ar ôl yn dyfa. Sef naill ai crysau tŷ, naill ai siwmperi a crysau tŷ, neu crysau tŷ, fi'n drysu nawr.
Mae'n i fod yn dod o tir. A dyma sy'n ddiddorol yn mathemateg, ynddo fe? Yeah. So Thomas, Yeah. can you elaborate possibly? If I open So if we open one Will's, suitcase, we yes. know Will, the one named Will is certainly not Will's. That's the key Mhm. thing. We know it can't be Will's. Mm. So when we pull out either a jumper or a t-shirt, we know it must be either Thomas's, because I like jumpers, or it must be Dan's, because they like t-shirts. So we can remove that one and say, let's say it was jumpers. So let's cement it. Let's say it's jumpers. So we know the bag that says Will's is actually mine. So we take the tag saying Thomas, put it onto that one. Now, we then know from the other two, one of those, the Dan one can't be Dan's. Mm. We know that the one that was mine can't be mine. So So then we they know must which be one. So swapped. Dan's must Yeah, be yeah. Will's because it's the only one that has been moved, and the one that's left must be Dan's. Yeah, Dyna felly os da ar chi'n un o'n cywiro cofio, sori. un efa, if you correct one, os da chi'n cywiro un, mae'n hawdd wedyn cyfnewid y ddau arall. You can Everything swap else the two. follows because if you correct, Yeah. if you remove, because they're all wrong. This is the key point. This is the crux of the whole thing, and it has to be this. We know they are all wrong. All labels must switch at the end. Na chi. Felly mae rhaid i bob un fod yn anghywir yn y dechrau, ac unwaith ydych chi'n cywiro un, allwch chi gywiro pob un, achos mae rhaid chi swapio nhw I gyd yn does. You have to swap them all to make them correct. Wel, dwi wedi dysgu rhywbeth yn ystod y sesiwn yma, ta waith am bawb arall. A mae fe'n dangos â chi, mae hyd yn oed mathemategwyr sydd yn paratoi sesiynau yma weithiau gallu drysu. Iawn, weithiau, pobl fel fi sy'n astudio mathemateg, gallu mynd bach yn confused fyd. Felly peidiwch poeni os mae'r cwestiynau yma yn eich drysau chi. I'll offer probably an apocryphal story, but a story nonetheless. Apparently, Christopher Columbus was once at a dinner, and they were saying, "Well, you found America. You know, it's over there. Everyone knows where America is." And Christopher Columbus said, "It's easy when you know how." So that's the thing. So even though Eva had a bit of a confusion there, now she knows. She will always know, and it's easy when you know how. Na I stopio chi fan am eiliad hefyd. Cofiwch, os ydych chi'n cael lot o hysbysiadau, notifications, mae'n bosib troi rheini ffwrdd. Os ydych chi'n mynd I môr ar 3 dot, wedyn settings, a wedyn mae yna le mwyn clicio mute notifications. Ond hefyd, cofiwch gadw'r chat at ddefnydd angenrheidiol yn unig. Da ni ddim eisiau gorau holi wrth unrhyw un I adael y cyfarfod, nag oes. Na fo, diolch yn fawr iawn. Sori Efa, nhw'n ni symud ymlaen. Mae'n llwyr iawn, so fi'n mynd i symud ymlaen yn gloi nawr i'n ail her sydd gennym ni heddiw, sef yr iar, y llwynog a'r grawn. A ni'n ddechrau gyda fersiwn bach symlach unwaith eto. So, un diwrnod, mae ffermwr eisiau croesi'r afon a mae rhaid iddo teithio ar gwch. Mae rhaid iddo glido iar a'r grawn i'r ochr arall. Ond, os mae'n ben ei hun, bydd y iar yn bita'r grawn. Iawn? Dyna yw'n problem ni. Felly sut ydy'r ffarmwr yn mynd I cludo popeth i'r ochr arall? Dyma'n cwestiwn I fi. Mi'n rhoi munud I chi feddwl ar rywch atebion yn y chat os gwelwch yn dda. Yn I weld, mae'n mynd I ddod yn gloi gyda'r atebion cywir. Mynd un o'r tro, ie, felly mae hwnna'n rhan craidd yw, a mewn cwestiwn hwyrach, bydd ni'n ffeindio dim ond un peth mae'r ffermwr yn gallu bita'n cwch. Ond ar hyn o bryd, dim lot o oherwydd os mae'r iard gyda'r cwch, os mae'r iard gyda'r grawn, bydd e'n bita'r grawn. Mae'n bwysig cofio. O, mae rhywun wedi gweud yr ateb iawn. Tybed os mae'r gweddill ohonoch chi gallu ffeindio beth yw'r ateb i'r cwestiwn yma. Mae rhywun yn holi sut wyt ti'n gallu cael y cwch yn ôl. Mae'n cwestiwn dda iawn. Felly, mae eisiau'r ffarmwr felly bod ar y cwch, nag oes e? Yr holl amser er mwyn symud y cwch. Fi'n mynd I ddangos yr ateb I chi nawr. So, mae dan ni ffarmwr, mae dan ni iar, a mae dan ni bagin o rawn. A un ffordd yn ei cwestiwn yma yw bod y ffarmwr a'r iar yn mynd o'r ochr arall. Felly bydd y ffarmwr yn dod nôl ac yn ben ei hun I gasglu y grawn I ochr arall. O'r afon, ochr arall yr afon, iawn. Dyma yw ein fersiwn syml. Ydy pawb yn deall, pawb yn hapus? Fi'n mynd symud ymlaen. Y diwrnod nesaf, mae'r ffarmwr eisiau croesi'r afon a mae rhaid iddi deithio ar cwch. Mae fe'n cludo iar, y llwynog, neu cadno, os licech chi, a'r grawn i'r ochr arall.
Ond mae'r cwch dim ond yn ddigon fawr i'r ffarmwr ac un peth arall, iawn? Ond mae problem dyn ni heddiw, boes. Mae'r llwynog am fita'r iar os mae ben ei hun. Dy'r llwynog a'r iar, dyn nhw'n ffrindiau da iawn, dyn nhw'n mynd licio bod gyda'i gilydd, bydd nhw'n cweryla. Felly, dy'r llwynog a'r iar methu bod ben ei hun. Bydd y iar yn bita'r grawn os mae'r un o ben ei hun. Ond os mae'r llwynog gyda'r grawn, mae popeth yn ffain. Dyw'r llwynog ddim yn licio grawn. Dyna'n bwysig iawn. Felly, sut ydym ni'n mynd i gael rhain i'r ochr arall? Dyma ein cwestiwn i. Fi'n mynd i rhoi 2 funud nawr chi, cos mae'r cwestiwn yma'n lot yn oddach nawr. 2 funud dechrau nawr. Sut ydym ni'n mynd i gael y 3 peth i'r ochr arall? Heb i'r llwynog a'r iar bod ben ei hunain neu'r iar a'r grawn bod ben ei hunain. Wrth gofio, dim ond un peth mae modd cael ei glidio i'r ochr arall gyda'r ffarmwr ar y tro. Nhw'n gweud gadl y grawn. Oce, syniad da. Ond rwch bach mwy o esboniad i fi. Dros pa drefn. Chi'n cofio wrth ystwetha ni'n gweud bod rili bwysig mewn mathemateg i fod mor glir a phosib trwy'r amser. Mae rhywun yn deud fan hyn, efo mynd ar iar drosod gyntaf, wedyn mynd yn ôl, wedyn dod ar llwynog a dod ar iar yn ôl a gadael ar yr ochr gwreiddiol, fel dwi'n deall. Felly mae gen y person yma ddechrau da iawn, ond dyn nhw heb ddiwedd, achos cofiwch bod grawn hefyd, ddim just y iar a'r llwynog ynddo. Ie, wel, chi llygad eich lle, chi ar y trywydd iawn, felly tybed ydych chi gallu rhoi ateb gorffenedig i fi, os modd esbonio'r holl beth cyn i ni ddangos yr ateb, tybed. Rwy'n arall fan hyn yn dweud, cyntaf i fynd ar llwynog, wedyn y grawn, wedyn y iar, ond os ydych chi'n gwneud hynny wrth gwrs, ydych chi'n gorfod gadael y iar a'r grawn efo'i gilydd ar y dechrau yn ddydech. Yn union. Mae syniad da iawn. Mae eisiau cofio naill ochr, os mae'r llwynog a'r iar gyda'i gilydd ar un ochr, bydd nhw'n cweryla. Os mae'r iar a'r grawn ar ochr gyda'i gilydd, bydd y iar yn bita'r grawn. Rwy'n arall yn dweud, llwynog a'r grawn gyda'i gilydd i ddechrau, yn anffodus ydych chi ddim yn cael mynd â 2 beth ar y tro, dim ond 1 beth ar y tro. Yn anffodus, ie. Chi bron yna, boes, mae 2 funud bron dod i ben. Tybed os rwy'n wedi rhoi ateb llawn yn barod i ni. Bosib iawn bod na. Llwynog, grawn, iar yn y drefn hynny, ond wrth gwrs, da chi'n gadael yr iar gyda'r grawn wedyn yn dydech. Unwaith eto, iawn. Oce, mae amser dod i ben, boes, felly fi'n mynd i symud mlaen a fi'n mynd i esbonio sut mae'n gweithio. So, mae da ni llwynog, mae da ni iar, a mae da ni grawn ar un ochr o'r afon. Yn gyntaf, mae'r ffarmwr yn penderfynu mynd ar iar i'r ochr arall ac yn dod nôl draw ben ei hunain. Nesa, mae fe'n mynd ar grawn draw, ond i sicrhau bod y iar ddim yn bita'r grawn, mae fe'n mynd ar iar nôl draw. Ond trwy'n i sicrhau bod y iar a'r llwynog ddim yn cwmpo mas, mae fe'n mynd ar llwynog draw. Oherwydd mae'r ffarmwr yn gwybod, wrth adael y llwynog ar grawn, mae popeth yn iawn, dim byd am ddigwydd. A nawr mae'r ffarmwr yn mynd nôl draw unwaith to i ôl y iar ac yn mynd i fe i'r ochr arall. Felly da iawn wir i'r person ddechreuodd yn sôn, gyda iar mynd yn gyntaf a wedyn y llwynog ar grawn. Da iawn, oedd hwnna'n syniad really good. Mae yna ffordd symlach i ni esbonio'r cwestiwn yma, sydd yn dod ni nôl i at Fathemateg. Fi'n siŵr bod rai ohonoch chi'n gofyn, beth sydd gan hwn i wneud gyda Fathemateg? Ble mae'r rhifau yn dod mewn? Be mae hwn yn bwysig? A dyna sy'n ddiddorol iawn am ein byd ni yn aml iawn, yw sut mae lot o bethau gallu cael eu symleiddio yn fathemategol. A fi'n mynd i ddangos ciwb i chi. A dyma yw'r ciwb sydd yn symleiddio'r cwestiwn yma yw graidd, iawn? A sy'n rili ddiddorol. Os allwch chi weld yma, mae yna 2 llwybr gwahanol i ateb y cwestiwn yma'n llawn. Os chi'n gweld ar cursor, llygoden ar y sgrin, allwch chi weld, so ni'n dechrau ar y cornel blaen yma. Mae'n allai ni ddechrau ar y cornel blaen, neu'r cornel cefn gyda 1 pwynt iawn. A ni'n mynd i ddilyn beth ddigwyddodd yn y cwestiwn. Felly, os chi'n edrych, mae da ni ar y chwith, yr llinell yma, ni'n sôn am y clawdd chwith, mae'r iar, a wedyn ar y clawr dde, mae'r iar. So mae'r un yma yn mynd lan a lawr yr iar, un ffordd yma'n mynd y grawn, a wedyn un yma yn mynd y llwynog. Felly, be fi'n mynd i esbonio? Fi'n esbonio beth sy'n ddigwydd. So ni wedi dechrau gyda'r iar, mae popeth ar y chwith, okay? So mae'r iar ar y chwith, ar y clawdd chwith, os mae fe yn ynddi,
llygod yn ddim moyn diflannu. A ni'n mynd i symud e lan i fod ar y clawdd ar y dde. A mae 'da ni 2 opsiwn nawr. Gallwn ni naill ai wneud fel wnaethon ni yn y cwestiwn, sef mynd â... Mae'r llygoden yn cael ei diflannu yn byddai gallwn. Ni'n mynd i fynd â y grawn draw i'r dde hefyd. Ond nawr mae rhaid ni ddod ar iard nôl i'r chwith. If ni ddod ar iard nôl i'r chwith, gallwn ni fynd ar llwynog draw i'r dde. A wedyn gallwn ni mynd bydd y ffarmwr yn dod nôl i casglu'r iard i mynd fe nôl lan i'r dde hefyd. So dyna un llwybr. Ond mae hefyd mor symleiddio fe llwybr arall, sef mynd ar iard draw yn gyntaf, dod â'r llwynog draw i'r clawdd dde, a wedyn cymryd y iard nôl, felly fel bod y llwynog a'r iard ddim gyda'i gilydd, y grawn, a wedyn yr iard unwaith eto. A dyna yw sut mae mathemateg gallu bod yn rhan rili craidd un cwestiynau ni gyd trwy'r amser. Mae'n gallu cael ei symleiddio i rhywbeth mor cyffredin a chiwb. Diddorol iawn, yn dydyn. Diddorol iawn. A pidwch y poeni, dwi'n gweld ambell un falle sydd wedi drysu efo'r cysyniad yna, ond cofiwch, mae o jyst yn ffordd arall o egluro beth ni wedi weld efo'r iar, y ffarmwr, y llwynog a'r grawn yn dydy. Efa, di hynna'r math o beth wyt ti wedi bod yn dysgu mewn darlithoedd yn ddiweddar? Wel, i ryw raddau ydy, ond yn anffodus, dyn ni'n defnyddio'r sefyllfaoedd hyfryd yma er mwyn gallu ystyried nhw yn byd go iawn. Ond mae'r mathemateg dwi'n gwneud ydy mae Mae jyst yn defnyddio lot llai o llwynogod a ffermwyr. Felly mae fe'n ddiddorol iawn gweld sut mae'r cwestiynau a syniadau cymhleth mawr yma gallu cymryd symleiddio i cwestiynau cyffredin iawn. Lot fwy o giwbiau falle na anifeiliaid ffarm, ie? Ie, bach. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Thank you very much again to you both for joining us.